Ubukwe bwiza, marriage is good. Rero nagiye kutoka so thank God for our singer Kado. Yes, also asked you to support the others as you supported them. Tell us the program. Dufite ubukwe ku itariki 6 z'ukwa gatandatu next week bizabera La Colombe Garden Kabeza imbere y'umurenge wa Kanombe. Church izabera hano Foursquare. Twishimiye kubatumira, murakoze. Tuvuge ngo amen. Tuzamure ibiganza turebe ko mwishimye. Amazina banita Mutawala Patrick. Irya kazi banita Museveni n'ibyo abantu bamenyereye. Fiancé wanjye bamwita Esperance nyina winka. Hanyuma ntiyabonetse ariko dufite ubukwe. Dufite ubukwe ejo bundi tariki 13 z'ukwa gatandatu. Usaba no gukwa bizabera kuri Excella. Hanyuma saa 8 hano ku rusengero. Tuzongera dusubirare Excella. Karibu cyane turabakiriye. Iwacu ni igiterane no kuramya no guhimbaza no gushima. Amen. Ku mazina nitwa Paul Bigabo. Fiancé wanje yitwa Grace Nabagigi. Dufite ubukwe ku itariki 6 z'ukwa gatandatu. Uzabera muri Romantic Garden. Urusengero ruzabera hano saa 8. Turabatumiye mwese kubana namwe bizadushimisha. Haleluya. Haleluya. Amazina yanjye nitwa Mugisha Diama. Fiancé wanjye yitwa Uwase Patron. Dufite ubukwe natwe tuje kubatumira. Gusaba no gukwa bizabera Romantic Garden, ni naho reception izabera. Urusengero ni hano nkuko bisanzwe. Turabatumiye mwese kandi bizadushimisha kubabona. Tugiye kubasaba. Yes, ashimwe cyane. Praise the Lord Jesus. Ashimuje mwese mwizina rya Yesu. I greet all of you in the name of Jesus Christ. Harimba kumbuye. I have missed you.
Sun TV imbere yawe ni Sam uko mubibona. Imbere yawe. Ayo mu cyongereza ni in front of you. In front of you. Akora ni mogoshe. Yego. Okay. Rumaga. Rwanda umwaga. Ni amahoro. Aje yitwa nde? Sun TV. Sun TV imbere yawe. Sun TV imbere yawe yari Sam amori Imana bane nawe.
Amen.